И далеко ты собрался? Не переживай за меня. Иди празднуй. А ты-то куда? Покорю какую-нибудь новую вершину. Early this morning, when you knocked on my door. A few moments later. Турциядасың ғой, короче. Мінекей достар, бүгін Түркияда, Стамбулда алғашқы күн. Мынандай кереметте Ottoman's Kitchen дейтін кафеге кіріп едім. Туристсің ба дейді, иә десем, кел шаймен пахлава тегін деп, жаңа пахлавадан жеп көрген, кәдімгідей өте дәмді ғой. Достар, Стамбулда келіп жатсаңыздар, Фатих районында керемет осындай Ottoman's Kitchen деген қалай айтсам болады, бір асхана секілді кереметтей кафе орналасқан. Келіңіздер, дәмі өте күшті. Мінекей өзіме ұнады. Қазақстаннан пахлаваны енді қатты жек көрмегенмен де, мына жақты кәдімгідей тілей беретін пахлавасы. Сериалдарда көргендегідей бардак пен түрк шайы өте әдемі. Туристсің тегін дейді ғой. Бірінші күн Түркияда керемет басталады. Welcome to Turkey! Dalgası yoktur bu işin dalgası, karşıma aldım yalgası. Yalgaz kardeş sefa geldin, yalgaz kardeş sefa geldin. Orta köye sefa geldin, yalgaz kardeş sefa geldin. İstanbul'a sefa geldin. Şaşmadan pusulam, geceler farksızdır kancık bir pusudan. Sevdik de katlandık, inanlar bokuna. Hepimiz öleceğiz de gömün beni çukura. Eğer seninki ayazsa, inan bizimki ömür değil. Yaktık gençliğin her yanını, yanan bu gençlik kömür değil.
Her yanlış eder bir mermi. Bu da sanma ki kimseye ödül değil. Düşman saplasa hançerini, dostum var bu da bize ölüm değil. Koşarız önüne bu da sorun değil. Çukurdayız baba eğilmeyin. Rüzgar döndürüyor bu değirmeni. Kurudu gözlerimdeki nekirlerim. Kimseyi satmam zehirlerim kendime. Mahalle bizim kesin. Çukura düştü diye sevinmeyin. Anne karnında gibi evimdeyim. Ben buradan ayrılamam. Şaşmadan pusulam. Geceler farksızdır. Kancık bir pusudan. Sevdik de katlandık. İnanlar bokuna. Hepimiz öleceğiz de gömün beni çukura.